supaya lagi tandur. dan gua bapak tim aman. Bapak RT, Mas pengantinnya yuk pengantin jalan-jalan. Prabu Dananjaya bro. Mas pengantinnya yuk pengantin. Ibu tuan rumah sareng bapak tuan rumah. Aduh kakak wis rong taun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Akeh rintangan, akeh halangan. Alasan duwe anak lan rabi wayuan kakang bliwani. Oh sayang, oh sayang, Ajawati masih tetap sayang. Lamun kakang bener emang lan bener harapan sayang ayah repan. Kula nunggu tanggung jawab sampai ayah repan. Aku sama Yayo, aku sama Ayah repan, ayah repan Bundera Bula, ayah repan, Bundera ayah repan, Bundera apa? ayah Bundera apa? Bundera apa? Bundera apa? Bundera apa? Majikan no, majikan no, majikan no, majikan no, majikan no, matur kesuwun. Anggo sapa Mimi? Mame Repan, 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 matur kesuwun Mame Repan. Hey, Najan uri diwayu kula wis pasrapun dawitan. Maklum senokan ngerti kakak duwe anak Mame Repan, kepriben bunda apa paling sayang. Wis lawas hubungane bunda apa paling sayang. Duh Pak RT, Bapak RT, Mame Repan, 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 terus Mame Repan, Mame Repan, Mame Repan. Mame Repan. Sebelah kiri siapa Jira? Ayah Arka. Ayo siapa? Tete Bula, Tete Bula, Tete Bula, Mama Repa, Mama Repa, Matur kesuwun Tete Bula. Aku siapa Yayu? Bunda Bintang, Bunda Bintang, Bunda Bintang, Bunda Bintang. Matur kesuwun Bunda Bintang. Ganti Mama Repa. Mama Mama Repa. Repa, Mama Repa. Bunda Bintang. Mama Repa. Mama Repa. Kulan terima najan uri diwayu kula wis pasaya rapa. Matur kulakan ngerti Oh iya, ayah rapa duwe rapi. Tapi kepriben kula ora bisa ngelale. Mama Repa, Wis lawas majikan no. wis lanjur segalane. Kang kula isi kula pengin dikawin ayah repan. Ayo majikan no. Ayah Majikan repan no. paling Majikan sayang no. lamboran ayah repan. Majikan no, majikan no, majikan no, Mami Repa. Ayah
Pamer apa majikan nom? Pamer apa? Pamer apa majikan nom? Pamer apa? Ayo disambung mana? Siapa je? Bunda Bintang, Bunda Bintang, Bunda Bintang, Bunda Bintang, matur suwun Bunda Bintang. Ayer apa? Bunda Bintang. Hey. Kawan bengi janjikan tekan tiang. Oh ya. Ora niat, ora pengen lurukan diri. Ayer apa? Kanggo semenjak siapa kan? Kula rela, kula pasrah sana-sana. Najauri diwayu senok wis mas. Oh ya. Calon pengantin maklum senok kan ngerti kakang duwe anak rapi tapi kepriben kula orang bisa kelatih wis awas hubungane wis lanjur segalane kan kula Ayo disambung mana? senok pengin Ayer apa? Ayer apa? Ayer apa? Ayer apa? Ayer apa? Ayer apa? Matur suwun ayer apa? lalu tanggung jawabe sampeyan bos Oh iya. Ayer apa? Hey, hey. ake halangan alasan duwe anak lan rapi ayuan kakang bliwani Oh sayang, kabare khawatir masih tetap sayang. Bunda Bintang. lamun kakang Ayer apa? emang bener harapan saya senok nunggu tanggung jawab sampeyan. Bos Agung sing duwe Pegaden Pro matikan wayang duite ya bos Pegaden Pro ke. Sedulur sutradara sekabian baik. Ibu tuan rumah sareng bapak tuan rumah dalan-dalan kacung ompot singa neneng Brunei gayun orang na Hong Kong Kesun wis pernah mampir ning ati Kesun kawe kula ngerti Pegaden Pro wong loro pernah nitip rindu tapi sayang orang mungkin nyatu sun ngerti cinta beli bisa dipaksa anati sejen sing perlu dijaga sedulur sutradara kanggo para tamu undangan ibu tuan rumah sareng bapak tuan rumah Pegaden Pro bisanya nyawang gambare wong sing tak sayang apa kabare sun wis kejebak rasanya maneh
RT sing duwe putu lanang, tapi kaya ibu RT sayang sing duwe putu lanang loro. Sun ngerti ibu RT, cinta beli bisa dipaksa ibu RT, anate sejin sing perlu dijaga. Ibu RT sing duwe putu lanang loro, ibu RT sing duwe putu lanang loro, ibu RT sayang sing duwe putu lanang loro. Ibu RT matur kesuwun kanggo ibu RT sing duwe putu lanang loro. Yos Kiara Tani, Yos Kiara Tani, Yos Kiara Tani. Sun sadar lagi lakoni salah, sing sebenarnya sun kudu apa. Terselipakeun ning tengah doa, jaluk petunjuk ning sing duwe wong loro pernah ning titik rindu, tapi kaya ora mungkin nyatu. Sun ngerti cinta beli bisa dipaksa, anak hati sejensi perlu dijaga. Yos Kiara Tani, Yos Kiara Tani, karya Tani, Yos karya Tani, Yos karya Tani. Kanggo Nonok Elis, Nonok Elis. Ganggu mas pengantin ibu pengantin Dede Albi Kacung Juli Mawai Albi Jawa Studio Yayu Nur Sing dia banget duit Wis
spesiale kangge seperangkat desa Kenanga. Masyarakat Kenanga kami dibaik. Moga-moga mama kuune kage sembuh. Amin. Sebuah studio Timunslah Ora disangka no senajan neng setengah perjalanan mana suara di musik enak ya. enak dirobokakne. Harapan cinta di kenyataan Sing bener kan ora sesuai karo omongan Indonesia. janji semanis gula Oh iya tapi nyatane dusta kakang tega ayahe dasar dosa ayahe dasar Bapak panitia Ibu panitia cinta akhirnya gawe lah mimpinya sayang batin sudah hancur batin kesiksa netese banyu mata dunia marah kerasa kakang tega gawe hati sumber wong longok, wong longok, wong longok, wong longok terus, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok terus, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok terus, wong longok terus, wong longok, wong longok, wong longok, wong longok.
Wong Longo matur kesuwun Wong Longo. Wong Longo. Sapa? Aye Nasar bos ijo. Aye Nasar. Aye Nasar. Aye Nasar. Aye Nasar. Aye Nasar. Aye Nasar terus. Aye Nasar matur kesuwun. Aye Nasar. Aye Nasar. Wong Longo. Aye Nasar. Cinta akhirnya menggawe lara, bangkit sun hancur batin kesiksa. Oh ya, Tetes banyu mata sing bener. tuni bawang rasa, ayang tega gawe ati sun. Ayah sanu cinta ni cuma ayah sanu sayang. Ayah sanu, ayah sanu, ayah sanu, ayah sanu, ayah sanu, ayah sing duwe bengkel, sing duwe bengkel, sing duwe bengkel sayang. Ayah sanu sing duwe bengkel. Matur kesuwun.